oraz pamięci o zmarłych. To zaproszenie oznacza obdarzenie wielkim zaufaniem mojego kraju i mnie samego. Moeten plaatsmaken voor hen die weinig weten en minder dan weinig en uiteindelijk zo weinig als niets. Nederlands als in het Pools zult horen. Mag ik je verzoeken op te staan voor het opmarcheren van de Vaderwacht en het erepeloton van de 10e Cavalerie Panzerbrigade uit Świętoszów. Tijdens de opmars zal de generaal Maciek Mars worden gespeeld. Dames en heren, wilt u plaatsnemen? Excellenties, dames en heren. Namens de vereniging 1e Poolse Panzerdivisie Nederland heet ik u van harte welkom op deze herdenking hier op het Pools Militair Ereveld ter gelegenheid van de 68-jarige bevrijding van de stad Breda en ter nagedachtenis van de gevallen Poolse militairen die strijden voor uwe en onze vrijheid. Serdecznie witam tu na polskim honorowym cmentarzu wojskowym na tej ceremonii z okazji 68. rocznicy wyzwolenia miasta Bredy oraz dla uczczenia pamięci poległych polskich żołnierzy, którzy walczyli za waszą i naszą wolność. W szczególności witam pana Andrzeja Maczka, syna generała broni Stanisława Maczka, wszystkich obecnych weteranów z 1. Polskiej Dywizji Pancernej generała Maczka, przybyłych m.in. z Holandii, Polski i Belgii, ambasadora Rzeczypospolitej Polskiej, ekscelencję Borkowskiego, attaché obrony pułkownika Waryszewskiego, burmistrza gminy Breda, pana van den Velden, przedstawiciela dowódcy sił powietrznych, komandora Bommers, dowódcę 11. Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej z Żagania, generała Dywizji Adamczaka i Dariusza Wesołka, przedstawicieli Szkolno-Ośrodka Wychowawczego dla Dzieci i Młodzieży Słabosłyszącej i Niesłyszącej. Volgens de 5 mei traditie de waarde van vrijheid en de complexiteit van het waarborgen daarvan beschreven door een Duitse spreker en wel de bondspresident. Co roku jako burmistrz biorę udział w obchodach. Danken de Polen. Dziękuję wam Polackie. Szanowni Państwo, jestem wdzięczny i mówię to w imieniu wielu innych. Dziękujemy Polakom, dziękujemy wam Polacy. Czcigodni weterani, panie profesorze Maczek, szanowny panie burmistrzu, szanowni przedstawiciele Rady Ochrony Pamięci Walki i Męczeństwa oraz Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, panowie generałowie, panie i panowie, za chwilę złożymy wieńce pod pomnikiem upamiętniających polskich żołnierzy poległych w bojowym marszu na Bredę.
Na pas! Broń! Do salwy honorowej! Trzeba! Ładuj! Salwo! Ładuj! Salwo! Pal! Ładuj! Salwo! Pal! Zabezpiecz! Broń! Chcemy podkreślić poprzez oddanie mu specjalnej czci, nazywając specjalnie wyhodowanego tulipana imieniem generała Stanisława Maczka. Cebulki tego tulipana zostały 2 tygodnie temu symbolicznie wysadzone w Warszawie. Zaraz syn generała Maczka, pan Andrzej Maczek, zasadzi kilka tych specjalnych cebulek tulipana na grobie swojego ojca. Imię jego dalej żyje w duszach polskiej młodości. Samo pojęcie tulipana, które ma nieść jego imię, byłoby dla niego wyjątkowym zaszczytem i pociechą. Niezwykły hołd dla niezwykłego człowieka. In Polen, maar ook hier in Nederland. Z hodowcem tego tulipana, pana Lichtarta, do sadzenia cebulek tulipana nazwanych imieniem generała Maczka na grobie.